Thomas téléphone à Maxime. Salut Maxime, ça va? Qu'est-ce que tu fais? Ça va, je viens de me lever. Alors tu es bien installé? Super. Je viens de finir la déco de ma chambre. Tu veux venir? Impossible, mes parents ne sont pas là. Je garde mon frère. Oh, Bah, ne t'inquiète pas, branche ta webcam. Mais attends, je prends mon petit déj d'abord. Rendez-vous dans 30 minutes. d'accord. Thomas montre sa chambre à Maxime avec la webcam. Alors, prépare-toi. D'abord, une vue d'ensemble. Après, je te montre partie par partie. D'accord? Ouah, elle est plus grande que l'autre. Oui, et la disposition est différente. Le bureau est sous la fenêtre et l'armoire à côté du lit. C'est plus pratique. Ils sont sympas, les tiroirs sur le lit. Et qu'est-ce que tu penses de mon mobile du système solaire? J'adore. Et cette étagère? C'est un cadeau de mes grands-parents. Alors tu es content? Oui, j'adore ma chambre. En plus, je préfère ce quartier. Il est plus sympa. طبعا زي ما احنا شفنا ديت كانت المحادثة بتاعة الوحدة الرابعة اللي احنا المفروض شغالين فيها، اللي هي بوردو زيماني لي كلوب دي ديكوراتور. في الفيديو اللي فات انا وضحت الشخصية اللي معانا اللي هي توماس، وان هو عنده قد ايه لما قال جو مابيل توماس اي جي 17 ans. j'aime l'histoire et j'aime la science je n'aime pas les baskets et je n'aime pas les Tunis. ده كان من خلال اليونيتي. الصفحة التانية معانا كانت فيها تروا illustration أو تروا image pour la première chambre et la deuxième chambre et pour la troisième chambre. وبيسألني هنا observe le trois photos quelle chambre tu préfères، اللي هو نظام الشكل أو الديكوراسيون de chaque chambre. quelle chambre tu préfères؟ comment est ta chambre؟ ويا ترى غرفتك انت عامله ازاي؟ comment est ta chambre؟ elle ressemble aux photos ou elle est différente. ressemble فعل مهم جدا بمعنى يشبه، rassembler pour le premier groupe et elle est différente ولا هي مختلفة عن الصور. بيسألني سؤال تاني tu es seul لوحدك dans ta chambre ou tu partages ton espace، ولا انت بتشاركها او بتتقاسم المساحة بتاعتها مع حد تاني. تمام. نبص شوية على النوفال شامبر او ما نوفال شامبر، وبيقول ان احنا قبل ما كنا هنسمع الكونفرساسيون observe l'illustration décris les images avec les vocabulaire que tu connais. يعني احاول اوصف الايماج بتاعتي باي كلمات انا عدت عليا او اعرفها. طبعا شايفين ممكن اقول ان هنا توماس بارل اتونامي او تليفون او شات افيك لوي. في الصورة التانية il ouvre la webcam. في الصورة التالتة il lui montre son mobile de système solaire، واضح هنا من الشكل ده. بعد كده عندي في الكاتريام ايماج او في الصورة اللي بعدها il montre sa chambre و son lit، ووضع الغرفة بتاعته. بيقول découvre d'autres éléments de la chambre de Thomas، observe les images et associe le lexique. par exemple لو احنا بصينا على étagère اللي هو الرف، التيروار الأدراج، لا لامب، لي موبيل دو سيستم سولار اهو ده اللي هو نظام الشمسي او الجزء الثابت بالنظام الشمسي، لا ويب كام الكاميرا اللي فتحها، لورايي اللي هي الوسادة او المخدة اللي موجودة في الصورة الأخيرة رقم 2 زي ما احنا شفناها كده، ودي من الحاجات اللي ظاهرة قدامنا. المفترض ان احنا لو حبينا نفتح الديالوج بتاعنا تاني او الكونفرساسيون هنفتح الكاي باج 103 او صفحة 103. ايكوت ايه كومبليت الديالوج، هقرأها مرة تانية علشان تكون اهدى شوية ونحاول نستوعب ايه اللي كان ناقص في النقط من خلال ما سمعنا في اول الفيديو. Salut Maxime, ça va? Qu'est-ce que tu fais? Ça va? Je viens de me lever. Alors, tu es bien installé? Super, je viens de finir la déco de ma chambre. Tu veux venir? Impossible, mes parents ne sont pas là. Je garde mon frère. Oh. Ne t'inquiète pas, branche ta webcam. Mais attends, je prends mon déj. D'abord, rendez-vous dans
la chambre. d'accord. une demi-heure plus tard بعد ما عدى نص ساعة من الحوار ما بينهم، قبل ما اعمل النص التاني من الكونفرساسيون ناخد بالنا ان هو جه هنا على كلمة vient de finir la décoration. ما كتبش décoration دي اختصار او abréviation pour la décoration la déco de ma chambre. ظهر تاني abréviation اخر لما قال هنا je prends mon petit déjeuner. مفيش هنا déjeuner برضو ديت اختصار ل petit déjeuner او الفطار بتاعه، هياخدوا الاول بعدين يتقابلوا dans le chat ونكمل المحادثة بتاعتنا. alors prépare-toi d'abord une vue d'ensemble، هوري لك نظرة عامة. après je te montre petite partie par partie، يعني هيوري له حتة بحتة او جزء بجزء. d'accord. car elle est plus grande que l'autre، وبيقول له هنا ان هي اكبر من التانية. لما لمحها في الويب كام قال له oui et la disposition est différente، وضعها كمان مختلف. le bureau est sous la fenêtre et l'armoire est à côté du lit، c'est plus pratique. وكده يبقى احنا لمحنا ان هو حدد مكان البيرو بتاعه ان هو تحت الشباك، والدولاب يعتبر جنب السرير، وشايف ان ده اكثر عملية او شيء عملي. ils sont sympas les tiroirs sous les lits، حلو الادراج اللي هي تحت السرير. alors ils sont sympas les tiroirs sous le lit. qu'est-ce que tu penses de mon mobile de système solaire؟ بياخد رأيه في الموبيل du système solaire. alors j'adore et cette étagère طب الرفوف دي؟ alors c'est un cadeau de mes grands-parents. alors tu es content؟ oui j'adore ma chambre et plus je préfère ce quartier، وحب الايه الحي اللي هو سكن فيه جديد. il est plus pratique. abréviation باينة تحت اهيت اللي هي الابريفاسيون كورونت او اللي هي الاختصارات الدارجة. décoration pour décoration، déco pour décoration، petit déj pour petit déjeuner comme je dis. réponds aux questions. qui est l'autre personnage؟ يا ترى هو بيسأل، احنا خلاص عرفنا الشخصية الحوارية بتاعتنا من بداية الانيتي ان هو مسيو توماس، لكن بيسأل كي ايه لوتر بيرسوناج. فعلا سون امي ماكسيم. كاس كيل فون؟ كانوا بيعملوا ايه؟ طبعا هياخد بالنا لو احنا خدنا الجملة بنقول توماس مونتر سا شامبر ا سون امي ماكسيم، يبقى مهم فيرب مونتري. توماس مونتر سا شامبر ا سون امي ماكسيم. سي لو ماتان لابريميدي او لو سوار. يا ترى احنا كنا فين بالنسبه للجزء ده؟ وبيسال بوركوا. تيجي نرجع للديكومون او للكونفرساسيون ونلاقيه بيقول له سالي ماكسيم، ما بينتش. لكن لما قال له جي برون مون بيتي ديجيني دابور، باخد الفطار بتاعي الاول وبعدين نتقابل، يبقى هما كانوا لسه لو ماتان. تمام. réponds par vrai ou faux et justifier يعني هنحاول نبرر احنا ليه بنقول vrai ou faux. Thomas vient de finir la déco de sa nouvelle chambre. c'est vrai. تمام لان هو لسه قايل كده. Maxime se lève avant Thomas. Maxime se lève avant Thomas. طبعا دي faux. برافو علينا. لو نطلع فوق هنلاقيه بيقول له salut Maxime, ça va, qu'est-ce que tu fais؟ ça va, je viens de me lever. يبقى ماكسيم لسه صاحي. يبقى المفترض ان مين صحي قبل التاني؟ ماكسيم صحي قبل توماس. دي خطأ. توماس va prendre son petit déj، هياخد الفطار بتاعه. دي فري. ماكسيم va chez توماس pour voir sa chambre، ودي فو لان هو ما قدرش عشان سي جران بارون نبالا ما كانوش موجودين. صح كده؟ تمام. بعد كده ماكسيم aime les meubles et les objets de décoration de Thomas. فعلا c'est vrai. تمام. طيب نشوفها ظهرت منين ان هو اعجب بالحاجات دي. ظهرت لما قال له تمام، قال له elle est plus grande que l'autre، ورجع تاني قال له j'adore بحبها. تمام. ورجع قال له كمان alors tu es content، بيسأله بقى اذا كان هو مبسوط. تمام.
نرجع لاخر سؤال. توماس est content de sa chambre et de son nouveau quartier. فيري طبعا صح، لانه هو قال العبارة دي جوه الكونفرساسيون لما قال oui j'adore ma chambre et plus كمان وفضلا عن ذلك je préfère ce quartier. تمام. هنقف هنا على ميعاد ان احنا نبدأ في الفيديو اللي جاي ليسون ان شاء الله. Revoir mes chers élèves.